Halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Ò, nach math sin, tha mise gu math cuideachd. A bheil thusa, a ghràidhein? Tha, sgoinneil. Ò, ò, seadh. Tha an dràgon airson 's gun innis mi dhuibh mu dheidhinn stòiridh às a bheil esan a' nochdadh. Siuthad ma-thà, thalla 's faigh an leabhar dhuinn. Chan eil, ò, tapadh leat, a ghràidhein. Seo an leabhar. 'S e An Ridire Beag Mosach an t-ainm a th' air, 's chaidh an tionndadh Gàidhlig a dhèanamh le Iain D. Urchadan. Tha an stòiridh a tha seo mu dheidhinn Lachaidh, an ridire beag. Bha e riamh cho còir 's cho cuideachail agus toilichte, gus an do dhùisg e aon mhadainn, 's bha e a' faireachdainn rudeigin eadar-dhealaichte. Bha e mosach, ò, agus dhiùlt e gach rud a dhèanamh. An uair sin, choinnich e ri dràgon mòr dearg. 'S ma leughas sibhse an stòiridh, gheibh sibh a-mach dè dìreach a thachair nuair a choinnich Lachaidh ris an dràgon mòr. 'S mura bheil an leabhar seo agaibh mar-thà, leanaibh an ceangal san fhiosrachadh gu h-ìosal airson an leabhar a cheannach. Sin e bhuamsa an-dràsta ma-thà, cumaibh oirbh a' leughadh. Tìoraidh!